Alongsi ilitum asar dampo, chikimo ponpo pusi ilitum ning theponlo. Labangso aphi lo pulo tangte ilitum malomso alohi atum aphan tame sa kapajunji asai tame ilitum thekpon pusi ilitum pachini ponlo. Lasi la sa mate tea refreshment atum aphan tame alohi atum aphan mate guest room mate VIP room along kevan pen kisik aphansi ilitum pachini ponlo. Kapachini alamthe, 26 a constituency do-an a president secretary atum sitame jongsi nanglitum homosti pen labangso ingdeng pho APHLC katalon amei along joining a program kedengdunji asai do pulo tangte, president secretary atum nanglitum a list mate kejoinji abangphu amen CC committee, reception committee aphan a list nangkepi aphansi nelitum pachini ponlo. Hah? Ipa? Aita. Oh, ladak live dambom ho yo. Pi live dunbom na. Live dun langbom lo, pis nang kolang lang ho. Bon pilo dak lo si dulu yo. Nang lelo. Non ilitum kapini la inglong a district kethom abang aphan. Kitab along lo nangtum aphan keja amonit atum aphan, a leader asongja atum aphan nangtum keteneri. Latum aphan aman kivek nangji pusi itum aphan kipu. La apotsi pini ilitum aphan ekejapon lapen non pini modern ahut Karbi Anglong Dima Hasao kedo-ikok athe kejapon abang Ru Semsonsing Ingti alangli pen chenglok Captain Williamson Sangma, Professor D.G. Swell, John Kathar, Basa Ingti Kathar, Horikanto Ronghang, Barilong Terang, lapen amen do-olang pu-et un-edetlo, ilitum tok-et ta un-elang, non dak bang 35 amen si dochotlang, ilitum la tokdet pen akitap so selamdet nangpo. Pini ke isi kenangsot kepachini. Alanglitum homosti 26 president kalita secretary. Aphrang kevang aphansi pachinilo. Puthot pachinilo. Homosti 26 president kalite secretary. Aphrang nanghidun asonte mesenji. Athe ahomosti tin penta kejoinji do pulotangte loge loge a-list, hala a-list kehang pine abangke homosti arlo akaprek kaprek a-leader atum ta do-i. Lasi nanglitum ladak aphrang vang asonte mesenji. Chudri alamthe lapu helo. Volunteers nangpu korte ingjir atum. Nanglitum hang latum pusitame non prapjin pen ladak banghini sopin somar atum. Nanglitum nahok atum pusitame un-an keprap kevangji aphansi athe the pachini pon thulo. Lapen puthot pachini pon thulo, lapu helo. Volunteer korte atum, nanglitum nahok atum pusitame ladak Tirikam Ameipi along banghini kenangsot do, lasi un-an keprap pen kevang keprap aphansi athe the pachini pon thulo. Pidun pen, prapjin pen kevang serakji aphansi neli alangliphan sitame pachini ponlo, prapjin pen nahok le do sitame pela. A-list adi. Oh, isi ahin ahin pen constituency tin pen kevang. Amen kedo charli charli ninghang pulotangte prapjin pen labangso tame prapjin pen men nangchebidunpo, men nangchethapdunpo pusi isi birta pachini ponlo. Lasi isi kadokave aphanta isi ako Pung dolang ha, to komane aphan. Ajo keme arni keme adap keme ilitum songjapi songjapo, pi phurun po phurun, ong phurun ni phurun, korte muti ingjir arlo do-an pini ladak APHLC Foundation Day ningkan pho kechok laso ketalon along ilitum arnam arni do pusi hako pirthe kangduk minda kangduk penta ning kachethe do, anpen pi phurun po phurun phisar phusar adin penta ekeja pon bom do. Lasi ajat asai le klemji le pusita arnam arni nangdondunde le pongte ilitum sai keklem pleng un-edetji. Lasi ilitum alongri, ilitum alongpat, ilitum amei, ilitum akhei keklar nangji lapen ilitum akechesong kepleng nangji aphan ke arnam arni nangpachedondunji, ilitum kadokave ta choningri hur lonang. Lasi Hemphu Mukrang Rasinja arnam arni dolang, than thili longri longpat langroi langjeng long arlak tukong nam longku longdang thengpi thengso muti murjong pirthe arnam dolang, thurui sangman arnam dolang. Lasi ilitum Hemphu Mukrang Rasinja aphan tir enpon lora ilitum akechesong ansose kepleng ponji lapen ilitum alongri longpat chelong pen longri longpat keklar nangji, anpen alongkot ilitum asongjapi songjapo do-an aphan ansose karjong harchi munsin munjin pangtangji aphan le ilitum hirjume hanghur lonang, kadokave rat kachetong do-an tame neli ahin pen choningrilo. Arnam, arnam, nai pada pada mang bai pada bang ni. Itum Karbi aso, Karbak aso, rengdok kedo longhangji, rengni kedo longhangji, longja apharman, longpat apharman, karjap aputhak APHLC asong pen pini yo. Ajo keme arni keme pusi pada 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 bang ni ningkan pho kechok aputhak aphan Sunday arni mate jo ketalon along, itum longri apharman, longpat apharman, aklin do-an, angpha do-an, phisa do-an, phusa do-an, pi phurun po phurun, ong phurun ni phurun, pi phurun po phurun, long songjapi songjapo chetong. Lasi jo sar do, lar do, mekar do, do, thang jo recho do, kethe do, habe do, pinpo do, lasi itum pini jo pada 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 baning te kerai abang, ekom abang, chari abang, chalom abang, rai Hemphu dolang, kom Hemphu dolang, chari Hemphu dolang, chalom Hemphu dolang, pi Mukrang dolang, po Mukrang dolang, aputha pudan sinja dolang, poran sinja dolang, thar arnam dolang, thili arnam dolang, longri arnam dolang, longpat arnam dolang, aroi arnam dolang, ajeng arnam dolang, inglong arnam dolang, arlong arnam dolang, tereng arnam dolang, thepai arnam dolang, labi arnam dolang, char arnam dolang, phirui arnam dolang, saman arnam dolang, aputha jo aroi arnam dolang, ajeng arnam dolang, bi arnam dolang, char arnam dolang, thipli arnam dolang, theplong arnam dolang, aputha thengpi arnam dolang, thengso arnam dolang, pusi arnam, pharo arni pharo, chiklo thekdar arni thekdar, opai opo arnam. Angbai pada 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 bani jo lamai chetong along thai along along. Ansui itum kachesong aphuthak APHLC asong japi song japo aphuthak jo longri chelong nangji, longpat chelong nangji aphan. Aphuthak nelitum chingvai kedoji, chingsai kedoji, mai kedoji, thai kedoji, mai kedo ingsam, thai kedo ingsam. Aphuthak ari ave karbong ave. Aphuthak Hemphu dolang, Mukrang dolang, Hemphu dolang, Mukrang dolang, piran sinja dolang, puran sinja dolang, phi kethe dolang, phu kethe dolang. Lasi tirpi nang-en, tirphong nang-en, chachung nang-en, chachak nang-en, opai opo arnam pu ta Rongkhang neli kehang thubang kepe do Karbi aso Karbak aso do-an aphuthak. Nge jo ning isi kedo, thin isi kedo. Lasi tirpi nang-en, tirphong nang-en, chachung nang-en, chachak nang-en, asi men taram thuji, mun taram thuji. Ahem, hem, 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 arnam, arnam, opai opo arnam de jo men taram lo nang, mun taram lo nang, men ipum nang, mun taram nang, opai opo arnam. Ahem, hem, hem, arnam, oi phi kethe, oi phu kethe, oi sung kethe, oi soi kethe, oi men kethe, oi ne kethe, oi pithi kangtang, oi pithi kangtang, oi sung kangtang, oi soi kangtang, oi men kangtang, oi ne kangtang, oi pithi okre, oi pithi okre, oi sung okre, oi soi okre, oi men okre, oi ne okre, rai Hemphu, okom Hemphu, chari Hemphu, chalom Hemphu, rai kangthim kenang, okom kangthim kenang, chari kangthim kenang, chalom kangthim kenang. Aphuthak jo nelitum APHLC asong japi song japo, aphuthak kechesong nangkejapon ansose, keklang nangji, longri chelong nangji, longpat chelong nangji, aphuthak nelitum jo longri kari kedo, longpat kari kedo, sining tok dubling lang, longri tok dubling lang, japek jahoi an ta kari kedo, karbong kedo, aphuthak Karbi saidak, Kar-e saidak nelitum kachesong, jo longri apharman, longpat apharman karja hit, aphuthak jo tiko ave, temang ave nangji pura rai Hemphu dolang, kom Hemphu dolang pusi, tirpi nang-enpon, tirphong nang-enpon, chachung nang-enpon, chachak nang-enpon, men nangtaram, nangmu nangtaram, opai opo arnam, chiklo thekdar arni thekdar. Oi pi Mukrang, oi po Mukrang, oi long Mukrang, oi rang Mukrang, oi pi Mukrang kethe, oi po Mukrang kethe, oi pi Mukrang kangtang, oi po Mukrang kangtang. Ansose nelitum APHLC asong japi song japo kangtang kangsar adora, aphuthak Amri Milong Thok Ronghang puta Longhang Nihim Nihang Angthu Angkeng Longku Longdang kedo Karbi Karbak aso do-an ning isi thin isi kedo ra APHLC asong japo song japi along, so kejapon along ning isi thin isi kedo ra longri chelong nangji, longpat chelong nangji, lasi pi Mukrang po Mukrang dolang pusi tirpi nang-en, tirphong nang-en, chachung nang-en, chachak nang-en, opai opo arnam. Opai opo arnam, oi sinja, oi poran sinja, piran sinja kethe, poran sinja kethe. Oi hem ari, oi hem aklong, nelitum jo tirpi nang-en, tirphong nang-en, chachung nang-en, chachak nang-en, longri klar nangji, longpat klar nangji, omai klar nangji, othai klar nangji. Lasi jo nelitum song japi song japo aklim angphar kedo-an aphuthak pini mai chetong thai chetong along, habe pinpo recho kethe rong asar rup asar, pi phurun po phurun, ong phurun ni phurun, korte muti ni marli marli do-an sitame jo ning isi thin isi kedo, Amri Thong Mirlong Thong Ronghang puta Ronghang Nilip Nihang Angthu Bangkep kedo, lapame do khat kedo, Karbi aso Karbak aso do-an ning isi thin isi kedo nangji, opai opo arnam, lasi tirpi nang-en, tirphong nang-en, chachung nang-en, chachak nang-en, lamji inte lamphong inte sorsa inte morsa inte avur inte akrem inte Arbi saidak Ar-e saidak, opai opo arnam, lasi tirpi nang-en, tirphong nang-en. Aphuthak jo opai opo arnam, chiklo arnam, arni arnam, botek arnam, boso arnam, aphuthak phiju arnam, karle arnam, thengpi arnam, thengso arnam, aroi arnam, ajeng arnam, labi arnam, chan arnam, opai opo arnam, arnam pharo, arni pharo, chipi arnam, chijok arnam do-an sitame, jakong pi mesen, horang pi mesen, tirpi pusi, tirphong pusi, tirpi nang-enpon, tirphong nang-enpon, men nangtarampon, mu nangtarampon, opai opo arnam. Dei jo pongkhrok aso pongchin aso, angpok guru er phek ru er, pi Lokhimi nangtap, po Lokhimi nangtap abangte, aphuthak jo nangte ingmailep tu, ingmailep de, totchen tu, totchen, nelitum kachesong ansose, song japi song japo, aphuthak jo recho kethe rong asar rup asar, habe pinpo do-an aphuthak pi phurun po phurun, ong phurun ni phurun, mekar mitho do-an tame ning isi thin isi dopo, dei jo nang pongkhrok aso pongchin aso, dei ingmailep tu, ingmailep de, totchen tu, totchen, opai opo arnam, dei nyong. Batai kethop dundet, bongkrok angchun dunde pin ateng, bongkrok angchun changche. Hem, hem, hem arnam apei apo arnam ente jolanti ente lamphong ente sorsar ente morsar ente itum la APHLC asongjapi songjapo aphuthak mekar mithur atum aphan jolanti nangkevan, lamphong nangkevan, sorsar nangkevan, morsar nangkevan, huthi nangkevan, boso nangkevan, mekbi nangkevan, meksa nangkevan le pongte arvi saidak ar-e saidak, kona saidak mona saidak pongte ur along pur along tomon along tingkli along arvi saipondak ar-e saipondak lo pongte apei apo arnam nangphokrok aso bongchin aso ding mailep turing mailep de totchen tur totchen aphuthak yo. Tipi nang-en, tirphong nang-en, chachung nang-en, chachak nang-en apei apo arnam. Lamki lamphong, sorsar morsar saidakji, batai throk dungde sitame ilitum abong krong angchun dungde pin atengsi totchensi kedo. Namo apei apo arnam tejo, matha nangne tati nangne ente nelitum akachesong aphuthak longri chelongji longpa chelongji. Aphuthak apei apo arnam longri chelongji longpa chelongji itum songjapi songjapo ansose kangtang adoji kangsak adoji ning pare thuji thin pare pon thuji. Aphuthak ning isi doji thin isi doji. Aphuthak itum akarpi aso nelitum karbak aso songjapi songjapo komane songjapi songjapo jongsi ning harvi kedo harvo kedo ning kilu kedo thin kilu kedo le pongte ning pare ra thin pare ra APHLC asongjapi songjapo along sai cherap dunji aphan aning kebai kenang thin kebai kenang bongkrok aso bongchin aso pini ajo pini arni longve ajo longve arni peraman aning thin kebai damra Karbi so do-an karbak aso do-an aphuthak kethe keding longku longdang thangthu bangke kedo Karbi aso karbak aso do-an aphan sitame aning kebai pon thin kebai pon ning isi dopo thin isi dopo pongte bongkrok aso bongchin aso ton non batai kethom kedung nangde ingmailep tur ingmailep de totchen tur totchen tame. Batai sirkep dungde ta ilitum abong krong angchun dungde pin ateng ilitum akachesong pleng vek ira athon. La-ansi kangton iklo, kardom. Desk along vangpo pusi nelitum hangponlo. Lapen Howraghat LAC constituency pen tame Suren Kramsa kehai alangliphan tame nelitum chohangponlo. Lapen desk alongsi nelitum chohangponlo, desk alongsi. Nimarli, ikmarli, nanglitum la flag adung kang nelitum an abangke sapo aphi an chair chepon chetpo pusi nelitum ning theponlo. Sorry.